Assalamualaikum. Alhamdulillah akhirnya paketku dari Albatah Hijab datang juga. Hello, kita buka dulu yuk. Penasaran kan ini apa? Yang pastinya ini adalah barang yang sangat rekomen banget buat kalian. Anti ribet dan langsung cus kalau dipakai ya. Yuk, ini dia. Kita buka dulu packagingnya. Wow, ternyata di dalamnya rapi banget ya pengemasannya. Suka deh. Plastik bagnya ini bisa nih buat refill. Refill rinso kali di refill. Yuk, nggak pakai lama, kita buka aja yuk. Sret. Ini dia hijab dari Albatah. Wow. Tebel sih bahannya ini ya. Ini ada hang tagnya Albatah Hijab. Kita buka dulu yuk. Bahannya aku suka banget deh ini. Anti ribet, anti banget setrika-setrika. Langsung cus dia berangkat. Buat kamu yang mau tahu nih aku beli di mana, langsung cek bio ya, langsung deh check out buruan, nanti kehabisan loh, banyak banget warnanya. Yuk.